Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Centana Centini. Kali ini kami akan menyajikan cerita yang berjudul Jeritan Misterius di Tengah Hutan. Menyibak misteri suara aneh yang menarik anak-anak ke dalam hutan. Namun sebelum kita lanjut, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe sekarang juga, agar tidak ketinggalan kisah-kisah misterius lainnya. Jangan lama-lama, mari kita langsung ke ceritanya. Selamat mendengarkan. Malam itu, desa terpencil di kaki gunung tampak sunyi. Hanya diiringi oleh angin yang menderu dan gemerisik dedaunan. Budi dan Sinta baru saja menidurkan Dika, anak mereka yang masih kecil. Suasana terasa mencekam sejak jeritan misterius terdengar setiap malam selama seminggu terakhir. Sinta, kamu dengar itu? Jeritan lagi. Sudah seminggu ini terus terdengar setiap malam. Ya mas, aku takut. Orang-orang bilang itu kuntilanak yang mencari anaknya yang hilang. Kita tidak bisa terus begini. Aku akan bicara dengan Pak RT besok. Kita harus mencari tahu apa yang sebenarnya terjadi. Tapi mas, bagaimana kalau kuntilanak itu nanti marah kepada kita? Karena kita ikut campur dengan masalah ini. Tidak ada pilihan lain. Semua orang di desa ini ketakutan. Kita harus mencari tahu asal suara itu. Jeritan panjang terdengar lagi, menggema di udara malam. Ayah, ibu, suara apa itu? Aku takut. Tidak apa-apa, nak. Ayah dan ibu di sini. Tidurlah lagi ya. Pagi hari Budi dan Sinta pergi ke rumah Pak RT. Mereka menemukan Pak RT sedang duduk di beranda. Wajahnya tampak lelah dan cemas. Budi, Sinta, ada apa kalian datang pagi-pagi begini? Kami harus bicara tentang jeritan yang terdengar setiap malam itu, Pak. Desa ini tidak bisa terus dihantui seperti ini. Kami takut sekali, Pak. Saya tahu, Budi. Banyak warga yang sudah mengeluh. Tapi kita belum tahu dari mana asal suara itu. Ada yang bilang itu kuntilanak. Ada juga yang bilang itu hanya suara angin. Pak, bagaimana kalau kita adakan doa bersama? Mungkin itu bisa membantu. Itu ide yang bagus, Sinta. Kita bisa adakan doa bersama di balai desa malam ini. Kita juga bisa minta bantuan dari Pak Ustadz untuk mencari tahu lebih lanjut. Malam itu, penduduk desa berkumpul di balai desa. Mereka duduk melingkar dengan lilin yang menerangi wajah-wajah mereka yang tegang. Pak Ustadz mulai memimpin doa, berharap bisa mengusir kegelapan yang menyelimuti desa mereka. Ya Allah, lindungilah kami dari segala kejahatan. Jauhkanlah kami dari gangguan makhluk halus yang mengganggu ketenangan desa ini. Berikan kami kekuatan untuk menghadapi segala cobaan ini. Doa Pak Ustadz diaminkan oleh semua penduduk. Ini bisa menghentikan jeritan itu. Aku juga, Mas. Aku tidak ingin Dika terus-terusan ketakutan seperti ini. Suasana balai desa penuh dengan ketegangan. Warga saling bertukar pandang dengan kecemasan di mata mereka. Doa bersama terus berlangsung, mengisi malam dengan harapan dan ketakutan. Tepat pukul 12 malam, suara jeritan kembali terdengar lebih keras dan lebih lama dari sebelumnya.
warga yang masih berkumpul di balai desa saling berpandangan dengan wajah pucat. Suara itu menggema seakan-akan datang dari segala arah. Semua tetap tenang. Mari kita selesaikan doa ini. Kita tidak boleh takut. Jangan khawatir. Kita akan mencari cara untuk mengatasi ini. Mungkin ada sesuatu yang tidak beres di desa ini yang harus kita selesaikan. Pak RT, kita harus melakukan sesuatu, Pak. Kita harus mencari tahu asal suara itu. Benar, Budi. Kita akan berkumpul besok pagi dan membicarakan langkah-langkah selanjutnya. Jeritan malam itu semakin intens, dan para warga mulai merasa bahwa mereka harus mencari tahu lebih dalam tentang asal-usul suara tersebut. Mereka memutuskan untuk menyelidiki lebih lanjut keesokan harinya, dengan harapan dapat menemukan jawaban atas misteri yang menghantui desa mereka. Keesokan paginya, Budi, Sinta, Pak RT, dan Pak Ustadz berkumpul di rumah Pak RT. Warga desa yang lain juga hadir, berharap bisa menemukan solusi untuk jeritan malam yang menghantui mereka. Saudara-saudara, kita semua mendengar jeritan itu setiap malam. Kita harus mencari tahu dari mana asal suara itu. Ada yang punya usul? Oh, mungkin kita harus menyelidiki hutan di sebelah timur desa, Pak. Banyak yang bilang suara itu berasal dari sana. Benar. Tapi hutan itu lebat dan berbahaya. Bagaimana kalau kita tersesat? Dengan doa dan tekad yang kuat, kita pasti bisa menemukan jawabannya. Mari kita menyelidiki bersama-sama. Aku setuju. Kita harus melakukan sesuatu. Kita tidak bisa terus hidup dalam ketakutan. Aku juga akan ikut. Kita harus melindungi anak-anak kita. Dengan tekad yang bulat, warga desa memutuskan untuk menyelidiki hutan di sebelah timur desa. Mereka berharap bisa menemukan jawaban dan menghentikan jeritan yang menghantui mereka setiap malam. Saudara-saudara, kita akan menyelidiki hutan di sebelah timur desa. Kita harus tetap berhati-hati dan tetap bersama-sama. Ingat, kita harus banyak berdoa. Semoga Allah melindungi kita dari segala mara bahaya. Kita juga perlu membawa peralatan yang cukup. Senter, tali, dan pisau untuk berjaga-jaga. Aku juga membawa bekal makanan dan air. Kita tidak tahu berapa lama akan berada di sana. Setelah mempersiapkan segala sesuatu yang dibutuhkan, mereka berangkat menuju hutan dengan perasaan was-was, namun penuh tekad untuk menemukan jawaban atas misteri yang menghantui desa mereka. Pagi menjelang siang, hutan di sebelah timur desa tampak lebat dan penuh misteri. Cahaya matahari hanya sedikit menembus rimbunan daun, menciptakan bayang-bayang yang menambah kesan seram. Kita harus tetap bersama, jangan ada yang terpisah dari rombongan. Lihat, ada jejak kaki kecil di sini, seperti jejak kaki anak-anak. Jejak ini masih baru. Mungkin ini petunjuk yang kita cari. Hati-hati, siapa tahu ada jebakan atau bahaya lainnya di sekitar sini. Mereka mengikuti jejak kaki yang membawa mereka semakin dalam ke hutan. Setiap langkah diiringi dengan doa dan harapan agar mereka bisa menemukan asal suara jeritan itu. Jejak kaki membawa mereka ke sebuah area terbuka kecil di tengah hutan, di mana mereka menemukan sebuah gubuk tua yang tampaknya sudah lama ditinggalkan. Gubuk itu tampak usang, dengan pintu yang berderit dan jendela yang pecah. Pak RT, lihat, gubuk ini sepertinya sudah lama tidak dihuni, Pak.
Apa mungkin suara jeritan itu berasal dari sini? Sebelum masuk, mari kita berdoa dulu. Semoga Allah melindungi kita dari segala mara bahaya. Mereka berdoa sejenak sebelum memasuki gubuk tua itu. Di dalam, mereka menemukan berbagai barang yang tampak aneh dan menyeramkan, termasuk boneka-boneka tua dan pakaian anak-anak yang sudah usang. Mas, lihat ini. Boneka ini sepertinya milik seorang anak kecil. Ada sesuatu yang aneh di sini. Mungkin ini terkait dengan jeritan yang kita dengar. Kita harus berhati-hati. Mungkin ada lebih banyak lagi petunjuk di dalam gubuk ini. Mereka terus memeriksa setiap sudut gubuk, menemukan lebih banyak barang-barang aneh yang menambah kecurigaan mereka. Pada sore hari, setelah beberapa jam penyelidikan, mereka memutuskan untuk kembali ke desa dengan membawa beberapa barang yang mereka temukan di gubuk. Mereka berharap bisa mempelajari lebih lanjut tentang barang-barang tersebut untuk menemukan petunjuk lebih lanjut. Kita harus bawa barang-barang ini ke desa. Mungkin ada yang bisa membantu kita untuk menyelidikinya. Semoga barang-barang ini memberi kita petunjuk tentang apa yang sebenarnya terjadi. Aku harap kita bisa segera menghentikan jeritan itu. Dika sangat ketakutan setiap malam. Dengan izin Allah, kita akan menemukan jawaban. Kita harus tetap berdoa dan berharap yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan kembali ke desa diiringi dengan perasaan campur aduk antara ketakutan dan harapan. Mereka tahu bahwa penyelidikan ini belum selesai dan masih banyak misteri yang harus diungkap. Pada malam harinya, mereka berkumpul di balai desa untuk mendiskusikan temuan mereka. Warga desa yang lain juga hadir, berharap bisa menemukan solusi untuk jeritan malam yang menghantui mereka. Saudara-saudara, ini barang-barang yang kita temukan di gubuk tua tengah hutan itu. Ada boneka dan juga pakaian anak-anak. Boneka ini sepertinya aku pernah melihatnya. Tapi di mana ya? Aku juga merasa familiar dengan barang-barang ini. Mungkin ada hubungannya dengan keluarga yang dulu pernah tinggal di desa ini. Kita harus mencari tahu siapa yang dulu tinggal di gubuk itu. Mungkin mereka punya jawaban. Mari kita tanyakan kepada warga yang lebih tua. Mungkin mereka tahu sesuatu. Diskusi berlanjut hingga larut malam. Dengan warga desa saling berbagi cerita dan informasi, mereka berharap bisa menemukan titik terang yang bisa menghentikan jeritan malam yang terus menghantui mereka. Pada pagi harinya, Budi dan beberapa warga lainnya mengunjungi Pak Karto, salah satu warga tertua di desa, untuk mencari tahu lebih lanjut tentang gubuk tua dan barang-barang yang mereka temukan. Pak Karto, kami butuh bantuan Anda. Kami menemukan gubuk tua di tengah hutan dan beberapa barang yang aneh di dalamnya. Apa yang terjadi dengan keluarga itu, Pak? Mereka mengalami tragedi. Anak perempuan mereka hilang di hutan dan tidak pernah ditemukan. Setelah itu, mereka pindah dan gubuk itu ditinggalkan, kata Pak Karto kepada warga. Apakah ada yang tahu apa yang sebenarnya terjadi pada anak itu? Banyak yang bilang anak itu diculik oleh makhluk halus. Tapi tidak ada yang tahu pasti. Sejak saat itu, suara jeritan sering terdengar di desa. Kata Pak Karto kembali menjelaskan kepada warga desa. Keterangan dari Pak Karto menambah misteri yang harus mereka ungkap.
Mereka tahu bahwa mereka harus menggali lebih dalam untuk menemukan kebenaran di balik jeritan malam dan tragedi yang menimpa keluarga Sari. Setelah menemukan informasi dari Pak Karto, Budi, Pak RT, Pak Ustadz, dan beberapa warga lainnya berkumpul di balai desa untuk menyusun rencana selanjutnya. Mereka tahu bahwa untuk menghentikan jeritan malam yang menghantui desa, mereka harus menemukan kebenaran di balik hilangnya anak perempuan keluarga Sari. Kita harus menyelidiki lebih dalam tentang keluarga Sari. Pak Karto bilang, anak perempuan mereka hilang di hutan. Mungkin ada sesuatu yang kita lewatkan. Kita juga harus berdoa dan minta petunjuk. Ini bukan hal yang bisa kita atasi hanya dengan kekuatan kita sendiri. Apakah ada yang tahu di mana keluarga Sari sekarang? Aku mendengar mereka pindah ke desa sebelah setelah tragedi itu. Kita bisa mencoba menghubungi mereka. Aku setuju. Kita harus bicara dengan mereka. Mungkin mereka tahu sesuatu yang bisa membantu kita. Setelah menyusun rencana, mereka memutuskan untuk mengirim beberapa orang ke desa sebelah untuk mencari keluarga Sari dan mendapatkan lebih banyak informasi tentang tragedi yang menimpa mereka. Pada siang harinya, Budi, Sinta, dan beberapa warga lainnya berangkat ke desa sebelah untuk mencari keluarga Sari. Perjalanan yang memakan waktu beberapa jam itu diisi dengan perbincangan dan harapan agar mereka bisa menemukan jawaban yang mereka cari. Aku harap kita bisa menemukan keluarga Sari. Mereka mungkin satu-satunya yang bisa memberikan kita petunjuk. Aku yakin mereka akan mau membantu kita. Mereka pasti juga ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi dengan anak mereka. Kita harus tetap waspada. Siapa tahu ada hal-hal lain yang tidak kita duga. Perjalanan mereka berlangsung lancar, dan akhirnya mereka tiba di desa sebelah, di mana mereka mulai mencari informasi tentang keluarga Sari. Pada sore hari, setelah bertanya kepada beberapa warga, mereka berhasil menemukan rumah keluarga Sari. Keluarga itu tampak terkejut melihat kedatangan tamu dari desa asal mereka. Namun, mereka menyambut dengan ramah. Selamat sore, apa yang bisa kami bantu? Bu Sari, kami datang dari desa asal kalian. Kami sedang menyelidiki suara jeritan yang terdengar setiap malam di desa kami. Kami diberitahu bahwa mungkin ada hubungannya dengan tragedi yang menimpa putri Anda. Putri kami, Anissa, hilang di hutan beberapa tahun yang lalu. Kami sangat sedih meninggalkan desa, tapi kami tidak punya pilihan. Kami sangat prihatin dengan apa yang terjadi, Bu. Kami berharap bisa membantu menemukan jawaban atas misteri ini. Mungkin Ibu bisa memberitahu lebih banyak tentang apa yang terjadi saat itu. Malam itu, Anissa pergi bermain ke hutan dan tidak pernah kembali. Kami mencari kemana-mana, tapi tidak ada jejaknya. Sejak itu, kami sering mendengar suara jeritan. Kami percaya itu suara Anissa yang mencari jalan pulang. Cerita Ibu Sari menguatkan dugaan mereka bahwa suara jeritan itu berkaitan dengan hilangnya Anissa. Mereka berjanji kepada Ibu Sari untuk terus mencari jawaban dan mengungkap kebenaran di balik tragedi itu. Malam sudah menjelang saat mereka kembali ke desa. Perjalanan pulang diiringi oleh rasa cemas dan harapan. Mereka tahu bahwa waktu semakin mendesak untuk menemukan jawabannya. Kita harus lebih waspada sekarang. Jeritan itu pasti ada hubungannya dengan Anissa. Aku merasa hal yang sama, Mas.
kita harus menemukan apa yang terjadi padanya. Besok kita harus kembali ke hutan dan mencari lebih dalam. Mungkin ada sesuatu yang kita lewatkan. Mereka tiba di desa dengan perasaan campur aduk. Keesokan harinya, mereka merencanakan untuk kembali ke hutan dengan lebih banyak persiapan dan keyakinan bahwa mereka akan menemukan jawabannya. Pagi hari menyingsing, mereka kembali ke hutan dengan lebih banyak warga yang ikut serta. Mereka memutuskan untuk mencari di sekitar gubuk tua dan lebih dalam ke hutan untuk menemukan petunjuk yang mungkin mereka lewatkan sebelumnya. Kita harus memeriksa setiap sudut hutan ini. Jangan ada yang terpisah dari rombongan. Ingat, tetap berdoa dan jangan biarkan rasa takut menguasai kita. Mari kita mulai dari gubuk tua itu. Mungkin ada sesuatu yang belum kita temukan di sana. Mereka kembali ke gubuk tua dan mulai memeriksa lebih detail. Budi menemukan sebuah buku harian yang tersembunyi di balik dinding gubuk. Buku itu tampak tua dan lusuh, namun isinya masih bisa dibaca. Lihat, aku menemukan buku harian ini. Mungkin ini milik Anissa atau keluarganya. Buka dan bacalah. Mungkin ada petunjuk di dalamnya. Budi membuka buku harian itu dan mulai membacanya. Di dalamnya terdapat catatan-catatan yang menggambarkan kehidupan sehari-hari Anissa dan keluarganya, serta cerita-cerita tentang kejadian aneh yang mereka alami sebelum Anissa hilang. Di sini tertulis bahwa Anissa sering berbicara tentang teman yang tinggal di hutan. Teman itu selalu memanggilnya untuk bermain. Teman imajinernya? Mungkin itu bukan teman imajiner, tapi sesuatu yang lain. Bisa jadi itu makhluk halus yang menarik Anissa ke hutan. Kita harus lebih berhati-hati. Buku harian itu memberikan mereka petunjuk baru, bahwa mungkin ada makhluk halus yang terlibat dalam hilangnya Anissa. Mereka memutuskan untuk menyelidiki lebih dalam ke hutan, dengan harapan menemukan lebih banyak jawaban. Siang menjelang sore, mereka terus berjalan lebih dalam ke hutan, mengikuti petunjuk dari buku harian Anissa. Di tengah perjalanan, mereka menemukan sebuah tempat yang tampak seperti altar kuno, dikelilingi oleh pohon-pohon besar dan tanaman liar. Lihat tempat ini. Sepertinya ada sesuatu yang aneh di sini. Altar ini sepertinya sudah ada di sini sejak lama. Mungkin ini tempat yang sering dikunjungi Anissa. Kita harus memeriksa dengan hati-hati. Jangan sampai kita mengganggu sesuatu yang tidak kita pahami. Mereka mulai memeriksa altar kuno itu. Di sekitarnya, mereka menemukan lebih banyak barang-barang aneh, termasuk mainan anak-anak dan pakaian yang tampak mirip dengan yang ditemukan di gubuk tua. Barang-barang ini sepertinya ada hubungan dengan Anissa. Mungkin dia sering bermain di sini. Kita harus berhati-hati. Tempat ini mungkin berhubungan dengan makhluk halus yang membawa Anissa. Saat mereka terus memeriksa, tiba-tiba terdengar suara jeritan yang sangat keras dan melengking, membuat mereka semua terkejut dan ketakutan. Jeritan melengking itu membuat seluruh tim terhenti sejenak, merasakan bulu kuduk mereka merinding. Jeritan itu berasal dari arah altar, seakan-akan ada sesuatu yang terbangun oleh kehadiran mereka. Apa itu tadi? Suara itu sangat mengerikan. Aku tidak tahu, tapi kita harus tetap tenang dan menyelidiki lebih lanjut. Mari kita berdoa sejenak untuk meminta perlindungan.
Tempat ini tampaknya memiliki energi yang kuat sekali. Mereka semua berdoa dengan khusyuk, berharap mendapatkan kekuatan untuk menghadapi apapun yang ada di hadapan mereka. Setelah selesai berdoa, mereka melanjutkan penyelidikan di sekitar altar. Lihat, ada sesuatu di bawah altar ini, seperti pintu rahasia. Ayo kita buka, mungkin di sana ada petunjuk lebih lanjut. Mereka membuka pintu rahasia di bawah altar dan menemukan sebuah tangga yang menuju ke bawah tanah. Dengan perasaan waspada, mereka menuruni tangga satu persatu. Sore menjelang malam, di bawah tanah, mereka menemukan sebuah ruangan gelap yang penuh dengan simbol-simbol aneh di dinding. Di tengah ruangan terdapat sebuah peti kayu tua yang terlihat sudah berabad-abad lamanya. Tempat ini sangat menyeramkan. Apa yang mereka lakukan di sini? Ini seperti tempat pemujaan. Mungkin ada hubungannya dengan makhluk halus yang kita cari. Lihat peti itu. Kita harus membukanya dan melihat isinya. Dengan hati-hati, Budi membuka peti kayu itu. Di dalamnya, mereka menemukan berbagai artefak kuno dan sebuah buku besar yang tampak seperti kitab sihir. Buku ini kelihatannya sangat tua. Mungkin berisi mantra-mantra atau informasi yang penting. Aku akan memeriksanya. Mungkin ada sesuatu yang bisa menjelaskan apa yang terjadi pada Anissa. Sinta membuka kitab itu dan mulai membacanya. Di dalamnya terdapat tulisan-tulisan kuno yang menggambarkan ritual-ritual untuk memanggil roh-roh hutan. Sinta membaca beberapa halaman dan menemukan bahwa kitab itu berisi tentang makhluk halus yang dikenal sebagai penjaga hutan. Makhluk ini konon bisa memanggil anak-anak untuk menjadi teman bermainnya dan akan marah jika anak-anak itu tidak kembali. Mas, di sini tertulis bahwa penjaga hutan sering memanggil anak-anak untuk bermain. Jika mereka tidak kembali, makhluk itu akan marah dan mulai menjerit setiap malam. Oh, jadi jeritan itu mungkin berasal dari penjaga hutan yang mencari Anissa. Kita harus menghentikan makhluk ini. Tapi bagaimana caranya? Sinta terus membaca dan menemukan sebuah ritual yang bisa mengirim penjaga hutan kembali ke tempat asalnya. Namun, ritual itu membutuhkan barang-barang tertentu yang harus dikumpulkan dari hutan. Mas, di sini disebutkan ada cara untuk mengirimnya kembali. Kita perlu mengumpulkan beberapa barang dari hutan dan melakukan ritual ini. Baiklah, kita harus cepat. Waktu kita tidak banyak. Dengan rencana yang jelas, mereka keluar dari ruang bawah tanah dan mulai mengumpulkan barang-barang yang dibutuhkan untuk ritual tersebut. Malam itu, mereka menyebar di sekitar hutan untuk mencari barang-barang yang dibutuhkan. Bunga liar, ranting pohon tertentu, dan air dari sungai yang mengalir di tengah hutan. Mereka bekerja cepat karena jeritan semakin dekat dan intens. Cepat, kita harus menemukan semuanya sebelum malam terus larut. Ini, aku sudah menemukan bunga liar. Bagaimana dengan yang lainnya? Aku punya ranting pohon ini. Pak Ustadz sedang mengambil air dari sungai. Mereka berkumpul kembali di altar dengan semua barang-barang yang diperlukan. Sinta mulai menyiapkan ritual sesuai dengan petunjuk dari kitab sihir tersebut. Menjelang tengah malam, di bawah cahaya bulan, mereka memulai ritual dengan mengirim penjaga hutan kembali. Sinta membacakan mantra dari kitab sihir, sementara yang lain mengikuti instruksinya. Dengan kekuatan alam,
kami memanggilmu, penjaga hutan. Kembalilah ke tempat asalmu dan biarkan desa kami dalam damai." Semua berkonsentrasi. Kita harus melakukannya dengan benar. Seiring mantra terus dibacakan, angin mulai berhembus kencang dan suara jeritan mulai mereda. Cahaya aneh muncul dari altar, menunjukkan bahwa ritual itu bekerja. "Lihat, jeritannya semakin pelan. Kita hampir berhasil." "Jangan berhenti sekarang. Teruskan mantra itu sampai selesai." Setelah beberapa saat, suara jeritan itu benar-benar menghilang dan angin pun berhenti. Mereka semua merasakan kedamaian yang belum pernah mereka rasakan sejak jeritan itu dimulai. "Kita berhasil. Penjaga hutan sudah kembali ke tempat asalnya. Sekarang kita bisa tenang. Desa kita sudah aman." Dengan perasaan lega, mereka kembali ke desa dan memberitahu semua orang tentang keberhasilan mereka. Ternyata suara itu bukanlah suara dari kuntilanak, namun suara itu adalah suara dari penjaga hutan. Desa kembali tenang dan tidak ada lagi suara jeritan yang mengganggu malam mereka. Namun di sudut desa yang jauh, seorang anak kecil mendengar suara lembut memanggil dari arah hutan. Apakah penjaga hutan benar-benar pergi untuk selamanya? Atau ini hanya awal dari sesuatu yang lebih besar?